Evaluamos el solicitar pruebas específicas para el ronquido cuando detectamos que el paciente tiene estos despertares durante la noche. Cuando el paciente ronca, cuando el paciente tiene clínicamente en el interrogatorio nos expresa o nos externa estos periodos en los que deja de respirar durante la noche, tenemos que medir qué tan severo es. Se les pide que acudan directamente al centro donde se realiza el estudio y ahí es donde duerme unas horas y bueno, pues obviamente se hace todas estas mediciones.